Nawr, ar ôl chi gorffen eich ffurflen, mae angen i chi dosbarthu'r ffurflen. Nawr, cwbl o beth mae angen chi feddwl am gyntaf. Y peth gyntaf mae angen chi mynd i'r settings lan fan hyn, ac mae angen chi feddwl, ydych chi sef pobl i rhoi mewn ei cyfeiriad e-bost? Ydych chi sef pobl i logio mewn cyn gwneud eich ffurflen? Mae hynny'n mynd i cytogi ar y nifer o bobl sy'n llenwch lan i'r ffurflen. So fel arfer, dwi'n troi hwnna bant. Wedyn, dwi sydd dim ond un person i llenwi fe lan, so dwi ddim sydd pobl i llenwi mewn mwy nag unwaith, ac wedyn gallwch chi troi hwnna ymlaen. Nawr, na gyd sydd angen chi gwir yn neud fyna, a mae'n chi'n gwasgu arbed. Nesa, mae angen i ni rhannu hwn. So fi'n gwasgu send fan hyn, ac ni'n gallu anfon y ffurflen trwy e-bost at ein ffrindiau ni gyd. Ond, fel mae rhai pobl wedi dweud fi'n barod, dyw neb yn agor e-bost nhw yn yr ysgol. So, beth gallwch chi wneud yw creu dolen. Ac dyma'r dolen fan hyn, a gallwch chi wneud y dolen bach yn llai trwy gwasgu shorten y, a wedyn gwasgu copy. A chi'n gallu anfon hwnna i pobl. Gallwch chi anfon hwnna trwy Facebook neu Twitter lan fan hyn, neu gallwch chi wneud e trwy Instagram a Snapchat, neu WhatsApp neu beth bynnag, a ceisio anfon ei pob un ar eich rhestr cysylltiadau ar y ffôn symudol. Neu'r trydydd ffordd gallwch chi wneud ydy cael yr embed HTML os mae gwefan gyda chi a rhoi hwnna mewn i'ch gwefan chi. Ond, dyma beth dwi'n mynd i ddangos i chi nawr. Mae yna opsiwn arall. Chi'n gallu cael yr cysylltiad hyn, a wedyn chi'n mynd i copio fe, a wedyn mae angen i chi fynd i y gwefan yma, sef QR Code Generator, ac beth ni'n mynd i wneud ydy jyst gludo mewn yr cyfeiriad, a mae'n creu hwn ni fan hyn. Nawr, yn anffodus, dydyn ni methu newid hwn o gwbl fan hyn heb arwyddo mewn. Ond gallwch chi arwyddo mewn os chi gyda'ch cyfrif Google chi. Nawr, beth mae chi'n gallu wneud gyda hwn wedyn ydy clic dde ar llygoden, save as, a gallwch chi cael copi o hwn. Neu y ffordd arall gallwch chi gwneud ydy cyfeirio nôl un o'r fideos dwi wedi wneud mis yn ôl a bod ti cael argraffiad sgrin. So chi'n gallu gwasgu print screen, a wedyn gallwch chi wedyn mynd mewn i Word neu Google Docs a gludo hwn mewn. A gallwch chi creu poster mas o hwn a cael pobl i llenwi fe mewn. Nawr, mae enghreifftiau i gael yn y stafell F4, ond gallwch chi hefyd jyst mynd â hwn ac logio mewn a gallwch chi newid hwn i'r Gymraeg a mae lot o versions gwahanol gallwch chi cael. So, dyna ni. Dyna sut i chi yn rhannu eich holiadur. A fwy o bobl sy'n llenwi mewn o'r holiadur, gwell fydd y data chi'n cael nôl. So, hwyl am nawr, newch yn siŵr chi'n clico'r bwtwm yna, achos yn y fideo nesaf fyddai'n dangos i chi sut i lawrlwytho y data a gwneud graff o'r data.